Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ananda Muhammad Torib At-Tamimi min Halilintar Anufiyal Asmil. Saya nikahkan dan saya kawinkan anak dari Omar kakak saya, Alia Anissa Jafar Masahid, binti Raden Panji Chandra Ratu Musangi Haji Masahid, kepada kau mas kawin uang tunai 26.072.024 rupiah tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Alia Anissa Zefar Masaid binti Raden Panji Chandra Pratama Sami Haji Masaid dengan mas kawin tersebut tunai. Alhamdulillah, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin. Selanjutnya, kepada mempelai pria, mempelai wanita, wali dan juga saksi, dipersilakan untuk menandatangani berkas. Oke, nyoblos. Hadirin dan hadirat sekalian yang kami hormati, selanjutnya sejenak kita saksikan penyerahan mahar atau mas kawin dari mempelai pria kepada mempelai wanita. Anda berdua berdiri berhadapan, diserahkan mas kawin. Berkenan kepada Bapak Pengkulu, penyerahan mahar dan pemakaian cincin kawin akan kami laksanakan setelah penyerahan buku nikah. Terima kasih. Hadirin dan hadirat sekalian yang kami hormati, demikian kita saksikan ijab dan kabul, dilanjutkan dengan penanda tanganan berkas dan nanti dengan mas kawin. Oleh karena itu, kepada Anda berdua, Saudara Muhammad Torik At-Tamimi bin Bapak Halilintar Anufiyal Hasmid dengan Saudari Aliyah Masahid binti almarhum Bapak Chandra Pratomo Samiaji Masahid, sejak saat ini saya nyatakan Anda berdua telah sah menjadi pasangan suami istri menurut syariat agama Islam dan menurut undang-undang perkawinan yang berlaku serta resmi tercatat di dalam register KUA Kecamatan Setiabudi.
Bukti Anda berdua telah sah dan resmi menjadi pasangan suami istri. Saat ini juga langsung saya serahkan buku nikahnya. Dan perlu saya sampaikan, Anda bisa mencetak kartu nikah secara pribadi dengan barcode yang ada di buku nikah. Hadirin dan hadirat sekalian yang kami hormati, demikian ijab kabul pada pagi hari ini atas nama KUH Kecamatan Setiabudi. Saya mengucapkan selamat kepada Anda berdua. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi dan merahmati pernikahan dan rumah tangga Anda. Dan saya mohon maaf bila ada kekurangan. Saya akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.